Job bihan oa chom 'ba Sant-Nigouden. Ha vije bet vije graet Job bihan deusañ war an tout an dud peogwir a oa bihan 'walc'h din oad hein. Hag hezh oa en kozhañ deus o nebeut mat e vugale oa 'ba an ti kwa. Met Job bihan oa oa ar c'hoshañ. Ha setu Job bihan ka goudret 'ba Sant-Nigouden gwechall oa komananchoù. Kalz a gomananchoù a oant ket met lanneier. Hag e vije re bob d'an douar-mañ nije nu tost bourk. Hag neuze vije re mont pelloc'h ka na vank na nije ket met div veur pe div ben n'eo ket pell met na int c'hoant da zerc'hen devet ha saout war retañ kas ne pelloc'h da vouetat. Ha Job-bihan gant he saout ha he devet bandet da vez da chom an archoù. Hag eno oa plas, eno oa lanneier. Ha Job-bihan he c'halenn gantañ war e vuzetenn, un tamm bara segel, ha dour mat gant e devo eno. En a oa ket, bremañ eo polluet, en a oa ket. Hag hep aon eo. Bon, hag me skol lâret din fin ar se, Job bihan, n'eo ket bras non met he c'haio dont d'o servij ha na oa ket o poz galleg na mann ebet. Ma vije bet dezhi, me aet da gaout e dad ha ma vije bet dezhi da skol, un tamm naket. Memes tra, da zeskiñ un tamm galleg ha da zeskiñ lenn. A oa deuet da gaout e dad. Da lâret non, ya, me zo deuet da gaout ac'hanoc'h abalamour da Job bihan ac'h Petra? Job bihan? Job bihan n'eus den bet mann bet da lâret ac'h Ah nann, he a gant he saout ha he devet bemdez da chom an archoù ha degas anezhe da gêr. N'eus ket kollet hañ ebet gwech ebet. Ah nann, met n'eo ket se 'lâran deoc'h. Goût a rit, ha eo dont d'ober e goñje a oa ket tamm galleg pe ma pije jas anezhañ un tamm da skol. Me 'lâr deoc'h amañ zo bugale da varv hend-all. Ha Job bihan n'eo ket da skol. Nann, Job bihan n'eo ket da skol. Bon, bon betour. Hag neuze 'lâre person, ya, me zo da gaout 'nañ hein, me zo da gaout 'nañ, bon ma mamm an tont. A oa deuet da person da gad tad Jobin. Me zo deuet da gad hañ, 'balamour da Jobin. Ha c'hwi 'wel an all eo? Ha ya, an anon, an anon ar person, an anon, an anon. Me, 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 me oa oa, c'hwi n'oc'h ket kaptet just Jobin da skol, da c'hatekiz bande na da skol. Met ma pe degas anezhañ ho penn dezhi sun da c'hatekiz. Ha, me 'meus ket c'hoant da zerc'hel ma loen war c'hraou. Oh, evit ho penn dezhi ne varvin ket. Me 'meus tremenet pa ho pred 'vezioù ha n'on ket marv gant se. Ha gant se, ma pe gall lakaat an dont memes tra Nije get he bask 'vel re all. Ma, mont a ray neuze. Zo bihan da, da c'hatekiz hat. Ah ya, ya, bep sul ha bep brio. Bon, pa oa mare Pask, ouais, lar person da zo bihan, Ya, Jobin, goût 'ran oc'h ket deuet kalz d'ar c'hatekiz. Ha gant-se me n'on ket da c'houl traoù stert ganeoc'h. Ya, nann, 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 Jobin, oa ket kalz. Nann, me goût 'ran ganeoc'h pegoulz oa mar hom Salver Jezuz-Krist. War an kahal ar bihan war an goll-gaer had me me zo te c'houl gant mamm kar hon had da tout an intermañchoù ac'han da c'houl gante. Pe oa ba dier da zlad e vamm. Mamm ur person eus lard, mije ket graet ma fask. Peter! Nann, peogwir oa ranket pegoulz oa marv Salver Jezuz-Krist. Nann! Me 'mezon da gaout ac'hant evel ma poket ho Pask. Bon. Ya, aotrou person, c'hwi 'peus lâret da Job bihan ne vije ket graet e Bask? Oh nann 'vat, n'on ket kap da reiñ e Bask 'tañ. Peogwir ne oara ket pegoulz oa marv Salver Jezuz-Krist. Afe nann 'vat, na me memes 'm eus ket gwar a oa marv 'm eus ket klevet memes lâr a oa klañv. Setu fini ma c'hontadenn.